kau kotoa ke fakafetaʻi. He ʻaho pē eni naʻe ngaohi ʻe Sihova ke tau fiefia mo fakafetaʻi. Kātaki ko e te tau muimui pē he kiʻi polokalama nounou pē ko ena kuo tau ke fakaʻilongaʻi ʻaki e mahuʻinga e ʻaho, ʻi heʻetau fakafetaʻi mo ʻetau tuku kolōlia. Mou kātaki ka mou meʻa hake ki ʻolunga, ke tau kamata ʻaki ʻetau hivaʻi pē ʻa e Hū Mai ʻEiki, ʻi he lea faka-Tonga mo e lea fakapālangi. Pea tau toki meʻa hifo ki lalo. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻafio mai ke mau tefua ni ke lotu ki he ʻAfiona. Pea ke ʻunuʻunu mai ʻo hangē ko hoʻo folofola. ʻĒmeni. ʻApaʻapa ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu kia Sefanaia Tuʻitavake mo hono fale mo houʻeiki. Fakatapu ki he fale ʻa matāpule mo haʻa tauhi fonua. Kāinga, ʻoku tau fakaʻapaʻapa foki ki he fuofua kakai ʻo e fonua ni. ʻA e fonua ʻoku tau nofo ʻo moʻui ai, ʻoku tau ako, ʻoku tau ngāue, ʻoku tau vaʻinga, ʻoku tau lotu ai. Kia kinautolu naʻe tauhi e fonua he kuohili na, kinautolu he lolotonga ni, Pehē foki ʻa kinautolu ʻi he kahaʻu. Fakatapu atu ki he ongo fāmili ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ko eni. Ko e mahuʻinga ke tau fakafetaʻi mo fakahounga ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa Tupoutuʻa ʻo aʻu ki ai e taʻu fakakoloa ko eni siʻene fononga. ʻOku tau ʻi heni kāinga ke tau fakafetaʻi mo tau kaungā poupou mo kau fakataha ʻi he fiefia, mo kau fakataha ʻi he tanumaki ʻa e moʻui ʻa Kalolaine Tupoutuʻa Tuʻitavake. Mei he ʻaho ni ke hokohoko atu ʻa ʻene fononga, ko e makamaile foʻou ʻi he fononga ʻa e kaunanga ko eni. Pea ʻoku tau ʻi heni ke fakahaaʻi ʻa ʻetau fiefia mo ʻetau poupou ke kei hokohoko atu ʻetau ʻofaʻi, ʻetau tauhi, ʻetau tokangaekina ʻa e kaunanga ko eni ʻi hono sino, hono ʻatamai mo siʻono laumālie. Ko ha folofola ʻe lau koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Pea mo ha fakalotolahi te tau ʻoange mo ha talamonū maʻa Tupoutuʻa he ʻaho ko eni. Mo ha toe fakamanatu ki ai ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua maʻana ʻo aʻu mai ki he taʻu fakakoloa ko eni. Ko e taha pē eni ʻo e ngaahi Saame ʻo e uike ni ʻoku lau he ngaahi siasi faka-Kalisitiane ʻo māmani. Pea ʻoku ou fili pē ia, ʻoku ou tui ko e Saame feʻunga eni ke fai ʻaki ʻetau fakalotolahi, ke fai ʻaki ʻetau poupou, ke fai ʻaki ʻetau talamonū maʻau, Kalolaine Tupoutuʻa, ʻi he efiafi ko eni. 19 e ngaahi Saame, te u lau pē ia mei he veesi hono 9 tuku ki hono 16. Te u lau atu ʻe au e lea faka-Tonga, pea te u kole ki he taʻahine ʻo e ʻaho ke meʻa mai ʻo lau atu ʻi he lea faka-Pilitānia. ʻE fakamaʻa ʻe ha talavou hono hala ʻi he hā? Heʻene tauhi ia ke hoa mo hoʻo folofola. Kuo u haʻao kiate koe ʻaki hoku loto kotoa. ʻOua naʻa ke tuku ke u hē mei hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni na. Kuo u fufū hoʻo lea ʻi hoku loto ē, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku hia kiate koe. Ko e fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona, Sihova, ako kiate au hoʻo ngaahi fekau na. Kuo u ʻaʻau ʻaki hoku ngutu ni ʻa e ngaahi kupuʻi konisitūtone naʻa ke puʻaki. Kuo u hakahaka ʻi he ʻalunga ʻo hoʻo ngaahi fakamoʻoni, ʻo tatau mo ʻete maʻu ha koloa lahi. Te u fakalaulauloto ki hoʻo ngaahi fekau na, pea te u tokangaʻi hoʻo ngaahi hala. Te u fakafiefia ʻi hoʻo ngaahi fekau na, ʻe ʻikai ngalo hoʻo folofola. ʻĒmeni. Kole kia Tupoutuʻa kātaki ʻo meʻa mai ʻo lau atu ʻa e lēsoni he lea fakapālangi. Young people can live a clean life by obeying your word. I worship you with all my heart. Don't let me walk away from your commands. I treasure your word above all else. It keeps me from sinning against you. I praise you, Lord. Teach me your laws. With my own mouth, I tell others the laws that you have spoken. Obeying your instructions brings as much happiness as being rich. I will study your teachings and follow your footsteps. I will take pleasure in your laws and remember your words. Mālō. ʻOku ou kole ke mou meʻa hake ke tau hiva. Hivaʻi tuʻo ua pē ʻa e 460. Kamata ʻaki ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e hoʻatā ko eni. Punake. Tamai, Fungani ʻaloʻofa. Ko koe ʻemau Tamai taʻengata. Ko koe ʻa e ʻOtua Mafimafi. Ko koe ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko koe naʻe ʻikai ke ke mahuʻingaʻia ʻi ho nofoʻanga masani, ka ke hoko mai ki māmani ʻo ʻafio ʻo hoko ko e meʻa angahala. Koeʻuhi ke fakamoʻui kimautolu ke mau ngata ki he moʻui taʻengata. Ko e fakamatala ʻOtua ia ʻoku fungani taha ke tohi pea tongi mo fakamanatu ki homau ngaahi loto ʻa ʻemau fononga he maama faingataʻa ni. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua naʻa ke hoko mai ʻo fakamoʻui ʻa māmani, pea ʻoku mau moʻui ai. Ko koe homau Fakamoʻui. Ko koe homau matafakamoʻuiʻanga. Ko e ngaahi talanoa ia ʻa e ʻAfiona. Ko e ngaahi hingoa ia ʻa e ʻAfiona. ʻOku makatuʻunga ai ʻemau hakahaka. Makatuʻunga ai ʻemau hiva Hosana ʻi he hoʻatā ko eni. He naʻe ʻikai ha toe taha ke ne fokotuʻutuʻu ʻa e ʻaho fungani ko eni maʻamautolu, ka ko e ʻAfiona tokotaha pē. Mau fiefia ke ʻunuʻunu mai ke kau fakataha mo Sefanaia, Tuitavake mo hono fale, kau fakataha mo ʻAlemeti, kau mai fāmili kotoa. ʻI heni Sea Kosilio, kau fakataha e siasi. ʻA e maheni mo kimautolu kotoa kuo mau lava mai. Ko e mahuʻinga ʻo e efiafi ko eni hoʻo ʻofa, ʻoku hā pea eʻa ʻi he moʻui ʻa hoʻo kaunanga, makatuʻunga ia ʻemau ʻunuʻunu mai he hoʻatā ko eni. Ko ʻemau fakafetaʻi ia ki he ʻAfiona. Taumaiā, taumaiā. Ko ha fononga naʻe faingofua. Ka ʻoku aʻusia e ʻaho ko eni, he naʻe ʻikai mo ha momeniti te ke liʻaki ke tuēnoa. Taimi lahi he ʻikai ke ʻi ai e fāmili. Taimi lahi he ʻikai ke ʻi ai e siasi. Ka ko e taimi kotoa naʻe ʻi ai e ʻAfiona ʻo fai hono tauhi, fai hono fafanga, fai hono pukepuke, fai hono fakalotolahiʻi, fai hono fakahaofi. Ko e ʻaho ni ʻoku mau ʻunuʻunu mai mo e loto fakafetaʻi, houngaʻia moʻoni ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo ʻinasi ai siʻo kaunanga. Naʻa ke ʻomi ki he loto fale ʻo e fāmili, pea hoko ko e kiʻi kaunanga, pea fai hono tauhi mo hono namoaʻi ʻi ʻapi, ʻi he siasi, ʻi he ʻapiako, ʻi he community, ʻi he moʻui. Ko ʻemau fakafetaʻi ʻi he ngaahi feituʻu ni kotoa, naʻa ke ʻi ai pē ʻo hoko ko e pou ʻao ʻo fufū ʻene fononga. Naʻa ke ʻi ai pē ʻo hoko ko e pou maama ʻo tataki ʻene fononga ʻi ha vaʻa hala lelei, vaʻa hala fakaʻofoʻofa, mo ha vaʻa hala fakafiefia. Pea ko ʻemau ʻi heni he hoʻatā ko eni ke fakamālō atu. Mālō e tauhi, mālō e fafanga, mālō hono pukepuke, mālō ʻa e ngaahi tāpuaki lelei kotoa kuo ne aʻusia ʻo aʻu mai ki he ʻaho fakakoloa ni. Ko e kamataʻanga ʻe ha fononga kuo ne hoko ʻo fefine. Ka ʻoku mau kei ʻoatu pē ʻene fononga ki he ʻAfiona. Kei tāpuaki pē siʻono loto fale, Sefanaia mo Latai mo e fāmili, siʻi ʻAlemetina mo e fānau mo e fāmili kotoa. Siʻi pukepuke fononga e kaunanga ni, ke nau kei maʻu ivi, ke nau kei maʻu maama pē mo e poto, ke kei fakafonu kelesi pē ʻenau ngaahi moʻui, kei fai hono tauhi mo hono namoaʻi ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ni. Ko e siasi ē, fakafetaʻi. Ka mau kole fakamolemole atu kimautolu ki he ʻAfiona. Taimi lahi ʻe liʻaki pē, ʻikai fai homau fatongia. Ka koeʻuhi ko e ʻAfiona ʻoku ke ʻi ai maʻu pē ʻo fakakakato ʻemau tōnounou. Pea ko ʻemau mamata ia he ʻaho ko eni, ko ʻemau tōnounou ʻoku fakakakato maʻu ʻe he ʻAfiona. ʻO fakaʻofoʻofa hoʻo kaunanga ʻi hono sino, hono ʻatamai, hono teuʻi ʻi he ngaahi ʻapiako, pea mo hono laumālie. ʻOku mau fakamālō atu ai ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai. Tāpuaki mai siʻonau kiʻi loto fale, ē? Kia Tuifua, Kia Maʻake. Kia Viliami. Kia Sione. Kia Likonisi. Kia Temaleti. Kia Sela, kia Taite. Kia ʻAmanaki Ola Siʻi, kae ʻumaʻā Vahaʻakolo Junior. Kia ʻAnau. Ko honau kiʻi loto fale, ʻOtua, he ʻaho kotoa pē. ʻOku ke ʻi ai maʻu pē ʻo fai hanau tauhi mo hanau fafanga. Ko ʻemau lotu ia ke hokohoko atu pē muʻa hoʻomou fononga, fai hanau tauhi mo hanau fafanga. Fakamonūʻia ia he tapa kotoa pē siʻenau fononga pea fakatuʻumālie. Sino, ʻatamai, mo siʻonau laumālie. Ko e ngaahi fāmili ē, ko e ngaahi maheni ʻa e community pea naʻa mo e fonua ni. ʻOku mau kau fakataha ke tanumaki e moʻui siʻi loto fale ko eni. Mau kau fakataha ke tanumaki e moʻui ʻa e kaunanga ni, kae ʻumaʻā siʻi fānau mo e toʻutupu tokolahi ʻo Tonga he fonua ni, pea naʻa mo e toʻutupu ʻo māmani. ʻOku ʻikai te nau ʻinasi ʻi he monūʻia ʻoku ʻinasi ai ʻa e kaunanga he hoʻatā ko eni. Ka ʻoku moʻoni e Saame ʻoku mau lau he hoʻatā ko eni. ʻIkai ha toe meʻa te ne maluʻi mo tauhi, te ne fafanga mo fakamaama ʻa e moʻui ʻa ʻemau fānau mo e toʻutupu ʻi he fonua ni. Ka ko ʻemau nofo ʻi he ʻAfiona. Ko ʻemau nofo ʻi hoʻo folofola. Ko ʻemau nofo ʻi hoʻo lotu. Ko ʻemau nofo ʻi ho siasi. Pea ko e moʻui pē ia ʻa e kaunanga ko eni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, fakafetaʻi, toe fakafetaʻi. Hokohoko atu ā hoʻomo fononga he ngaahi hala foʻou kuo ne aʻusia. Teuteu ʻe koe ha kahaʻu mālie. Teuteu ʻe koe ha ngaahi hala fungani. Teuteu ʻe koe ke ne tuʻumālie ai ʻi hono sino, hono ʻatamai, kae mahulu atu ʻa hono laumālie. Ko ʻemau lotu ia ʻOtua, toenga ʻo ʻemau feohi mo ʻemau maʻalali he hoʻatā ko eni. Koeʻuhi ko hoʻo ʻofa. He ko hoʻo ʻofa taha pē ʻoku makatuʻunga ai e maʻalali ʻo e hoʻatā ko eni. Toenga e feohi mo e ngaahi ngāue kotoa ʻoku mau ʻoatu ki he ʻAfiona. Tataki, tataki e ʻaho ke lanu maʻa pea lanu langi ʻi he ʻofa pea mo e fungani hoʻo kelesi, hoʻo melino ʻoku mau taʻimālie ai hoʻo hoko mai. Fakakakato ā ʻemau lotu, pea ke talia ʻofa mai. He ʻoku fai ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. vahevahe veesi, taki veesi 8 ʻo aʻu ki hono ʻosi e Saame, ʻoku konga ʻe 22. Kātoa e Saame ko eni, ʻoku talanoa pē ki he lelei, mo e fakaʻofoʻofa, mo e ivi, mo e mafai, mo e maama ʻoku ʻomi maʻatautolu ʻe he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, ʻe he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻe he ngaahi lao ʻa e ʻOtua. Kakato kotoa mei he veesi ʻuluaki ki hono ʻosi, ʻoku ne talanoaʻi kiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Kamata pē Saame ʻi he veesi ko eni ʻoku tau kamata ai, veesi 9, ʻoku fehuʻi mai kiate kitautolu: ʻE fakamaʻa ʻe he talavou ʻa hono hala ʻaki ʻa e hā? Ko e fehuʻi kiate kitautolu kātoa ʻoku tau ʻi fale ni. So many young people struggle to have meanings in life. ʻOku tokolahi ʻa e toʻutupu ʻoku nau feinga pe ʻoku nau taʻotaʻomia heʻenau feinga ko e hā koā e ʻuhinga e moʻui kia kinautolu. Pea ko e tokolahi ʻoku faingataʻa ke maʻu e moʻui maʻa. Tatau pē ʻa e tamaiki tangata mo e tamaiki fefine. All the young people are struggle with so many problems of this life. How can they live a clean life in an evil and a dirty world, in an evil and a dirty community, country? ʻE lava fēfē ʻe he talavou mo e finemui ke moʻui maʻa ʻi ha ʻātakai ʻuli? Fakaʻofa ʻaupito, ʻaupito ʻetau vakai atu to the world, to bring it closer to us, to Australia, or to the community that we live in, even the church. How can we live a clean life, Tupoutoʻa, as a young, beautiful woman? How can you still live a life, a clean life, a pure life? Impurities is everywhere. How can you save yourself? ʻE anga fēfē, kāinga, ngaahi mātuʻa, hotau ngaahi loto fale, ʻa e siasi, fakalilifu taha, ko e toe hoko pē ʻa e moʻui taʻemaʻa ʻi he siasi. ʻA ia ko e naʻe totonu ke maʻa, he ko e kakai kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e kakai kitautolu ʻo e folofola. Ko e kakai kitautolu ʻa e Tohi Tapu. How can we still live in impurities if we are people of God? Ko e faingataʻa ia ʻoku tau fepaki mo ia, kāinga. We come from Tonga to this country. There are so many things ʻoku ne fakalotolahiʻi ʻetau moʻui ki he moʻui ʻuli. ʻOku ʻi ai e kava mālohi. Lahi foki ʻetau paʻanga heni pea Faingofua pē ke maʻu e kava mālohi. There is drugs. ʻOku ʻi ai e faitoʻo konatapu. Money. You work, work, work every day. Maʻu e paʻanga. Taimi ʻe taha ʻoku ngalo e ʻOtua. Tau hē noa pē, pea tau ʻāʻāvea pē ʻi he fakaʻofoʻofa e fonua ni, ʻi he lelei hono meʻa kātoa. That is one of my dreams, to come to a country like Australia, to have everything in better, better everything, better money, better life. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito ke tau haʻu ki heni ke hiki hake ʻetau moʻui, better education. ʻIloʻi e tupoutoʻa, ako lelei. Meʻa kotoa pē ʻoku lelei heni. Pea ngalo leva ʻia tautolu, pea tau hē ai mei he ʻEiki. Ngalo leva ʻia tautolu ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fanauʻi leva he ngaahi meʻa ko ia, ʻo ngaohi leva e loto fale, ngaohi mo e community, ngaohi mo e fonua ni. ʻOku ʻikai ko ha fonua ʻoku maʻa ke tau nofo ai. ʻOku toe tali pē he Saame ʻa e fehuʻi ko eni. ʻE fakamaʻa ʻe he hā ʻa e fononga ʻa e talavou mo e finemui, ʻa e fononga ʻa taua? One thing is, only God's word. Tupoutoʻa. ʻOku ou fakaʻamu. God's word is Christ. Naʻe ʻi ai e kakano e folofola. The words became flesh in Christ Jesus. Maʻu e folofola. He ko e folofola kāinga ʻoku tau lau pea tau ʻilo ai e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ke tau talangofua ki ai. ʻOku ʻikai ko ʻetau lau pē folofola. I know so many of us read the Bible every day. Ka ko e meʻa mahuʻinga, live. Live it. Ka ʻoku tala mai ke fakamolemole, fai e fakamolemole. ʻOku tala mai ke faʻa kātaki, faʻa kātaki. ʻOku tala mai ke ʻofa, ʻofa. ʻOfa moʻoni. ʻOku ʻikai ko e ʻofa pē kia kinautolu ʻoku ʻofa mai. ʻOku ʻikai ko e ʻofa pē he ʻaho ni pea taʻeʻofa ʻapongipongi. ʻOfa pē hangē ko e ʻofa ʻa Kalaisi. He ko Kalaisi ʻa e folofola ʻoku ne ʻomi ke tau ako ai. Ko e meʻa pē te ne fakamaʻa hotau ʻalunga. This is the only way that we can live a pure life. ʻE Tupoutoʻa, as a young, beautiful woman as you are, ʻoku ʻikai haʻaku talamonū, ʻoku ʻikai haʻaku talamonū ʻa e siasi mo e koloa, family, kiate koe he ʻaho ni. Take God's word into your heart. ʻI he feituʻu kotoa pē, ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai, ʻi he kakai pē ʻoku ke ʻi ai, you need to have the desire to read and to eat and to put and to write it into your hearts. So we don't have to read from the Bible, God's word. ʻE lava pē ke lau ho loto fale ʻa e folofola hoʻo moʻui. Every day you live according to God's word. Ka kiate kinautolu ko e ʻikai faʻa lava lau. Te nau lau pē ʻia koe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Taha e ngaahi ʻulungaanga ʻoku ou fiefia ai ʻiate koe. It's so humble person you are. I still remember, ʻoku ou manatuʻi pē efiafi ʻe taha ʻoku fai ai e polokalama youth. Pea u haʻu ʻo tali, toki aʻu mai e kau youth ia, mahalo ko e hiva pē mei hafi 10, ka ko e polokalama ʻoku tonu ke fai he fitu pē. ʻOku ou tui ʻoku kei manatuʻi pē tupoutuʻa. Pea ʻoku ou haʻu ia ko tupoutuʻa pē, mo Viliami, mo e kiʻi toko tolu kehe mahalo. Pea u talanoa atu kia nautolu, ʻE kau tama, ko e fiha naʻe totonu ke fai ai ʻetau polokalama youth group ʻa e siasi mo e kāinga Tonga. ʻOku taau ko e polokalama ʻeni ʻa e siasi ke fakamālohiʻi. He ko e meʻa ʻe tokoni ki he fānau to live a pure life, to save them from evil of this world. Pea u talanoa atu kia kinautolu, ʻoku ou talaange, ʻoku ou loto mamahi ʻaupito ʻia kimoutolu. Ko e taimi ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau tulituli mai heʻetau taimi. ʻOku ʻikai ke tauʻatāina pehē mo faʻiteliha pehē pē ʻetau polokalama. Lolotonga pē ʻeku talanoa, ʻoku ou loto mamahi ki he faʻahinga ia, pea nau hū kinautolu ki tuʻa. Pea ʻoku moʻoni pē ʻe siʻenau loto mamahi. Ka naʻa ku lava ke u fakahaaʻi mo lea hangatonu kia kinautolu, tuku ia, he ʻoku ʻikai ke sai. Kae tangutu pē ʻa tupoutuʻa mo Viliami. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou hanga kiate koe. Pea fakamolemoleʻi ʻa e tahi ʻo langaʻi mamahi. ʻOku ou sio ko e faʻē. Ka ʻoku ou tui ko e ʻaho ko eni ʻoku malimali hifo ʻa e ongo mātuʻa ko eni. ʻO na laumālie ʻoku ʻi heni ke kau mo kitautolu he fiefia. ʻE fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻau. Continue to do what is good and what is right and what is pure. Continue to be a good example to your youth group, to your friends, at school, at work, or anywhere you go. ʻAlu pē mo e folofola, tupoutuʻa. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e siasi kuo ʻoatu maʻau he ʻaho ni. Manako ke lau e folofola, pea ke vahevahe e folofola. Share. Share it to others. ʻOua ʻe ngata pē hoʻo moʻui ʻaki, ka ke vahevahe. The young people, the Tongan young people are crying. They are dying. Ka tau vakai atu ki he pilīsone, all the jails in this country, there is a Tongan. Pea ko e fakamamahi taha, the very sad thing is families reject them. ʻOku ʻikai ke ʻalu e fāmili ʻo ʻaʻahi ki he fānau ʻi he pilīsone. Ka mou ʻiloʻi ko e kāinga, ko ʻete aʻu ki he pilīsone, ko Ko e kiʻi mataʻikoloa ki he tokotaha ko ia. Ko e taimi lahi ʻaʻahi, ʻoku ʻikai ke ʻalu pē ki ha taha ko ē ʻoku te ʻalu ki ai he siasi. Ka ʻoku ui kotoa mai e kau Tonga ko ē ʻi ai. Pea ko e talanoa eni mo ʻenau vahevahe. Fakamamahi, ʻoku ʻikai ke ʻaʻahi mai ʻa hoku fāmili kiate au. Are we Tongans? Are we still Tongans in this country? ʻO ʻuhinga, ko tautolu kau Tonga moʻui he ʻOtua. Tau haʻu mei Tonga ko e kakai lotu. Ka tau haʻu ʻena ʻoku lave ki ai ʻanenai, lahi e ngaahi meʻa ʻoku ne ʻave ʻetau tokanga. And we tend to forget that we are people of God. That we are Tongans. Naʻa tau tupu hake he ngaahi loto fale Kalisitiane. You are so lucky ke tupu hake he loto fale Kalisitiane. ʻE Tupoutoʻa, ʻoku ou fakaʻamu kia koe. Ko e hā ha meʻa te ke fai? I need you to think about this. Ko e hā e ui ʻa e ʻEiki hoʻo moʻui? ʻOku ke fanongo nai ki he tangi your sisters and your brothers ʻi he pilīsone, ʻi he hala puleʻanga, ʻi he fonua ni? Those are ones of the reason why that I turn around and listen to God's call in my life. Naʻe ʻikai ha meʻa te ne ʻomi au ki he fatongia ko eni. Ka ko ʻeku ʻofa he toʻutupu. Ko ena tuʻu fihe ʻo ki he pilīsone, ʻo ki he falehopo. I wept with them. Even my boys. Tuʻu fihe ʻo ki he falehopo. I love. Ko ʻete ʻofa mo e poupou. Fakatauange ke hoko e ʻalu ko ia ko ha meʻa ke liliu ai ʻenau ngaahi moʻui. Tongans. Ko fē pē ha potu ʻalu ai e fānau, don't leave them to their own. ʻOua ʻe liʻaki kinautolu. ʻAlu pē mo kinautolu ʻo ki he pilīsone. Ko e folofola ia ʻa ko eni. Ke tau toe tokanga ange ki he fānau pea mo e toʻutupu. Not only from your family, ka ko e toʻutupu mo e fānau kotoa pē ʻoku tau fetaulaki mo ia. Ko e kaungāʻapi ko ē ʻoku hanga mai ko ē, ko e efiafi kotoa, fuofua ʻomi ki heni. Te mau fanongo he pehē ngaahi lea taʻemaʻa, ngaahi lea kehekehe. Ko e hano ʻuhinga, ko e konā mo e drugs. Ko e young people. Ko u tuʻu pē mei heni ʻo tangi pē heʻeku vakai atu. Sometimes I came to them and talk to them. Take the risk and talk to them. ʻAlu pē kita ia. ʻOua ʻe manavahē, te ʻalu mo e ʻEiki, talanoa kia nautolu. Now, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ongo mai ha lea. ʻOku ʻikai ke ʻi ai e longoaʻa mo e ngaahi lea kehekehe ke mau fanongo atu ki ai. And that is why the church is here. And that is why we are here as Christians. Ko e ʻuhinga ʻoku tau hoko ai ko e Kalisitiane, ke tokoniʻi ha kakai pehē, ke fakamaama ha kakai ʻoku kei nofo ʻi he poʻuli. Kāinga, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē ki he kau talavou mo e kau finemui e talanoa e fatu Saame. To live a pure life. Ko e tali ʻoku taha pē, ko e lau ʻa e folofola. Pea ʻoku ʻikai ko e ngata pē he lau. Ko e moʻui, moʻui ʻaki. ki he folofola. Pea aʻu ia ki he taimi kuo hoko pē hoʻo moʻui ko e folofola, ʻo lau ai pē fakaʻaho e kakai kotoa pē ʻoku mou feohi. Lau pē fakamolemole ʻia koe. Lau pē fakatataki ʻia koe. Lau pē angamalū ʻia koe. Lau pē fakatōkilalo ʻia koe. Lau pē taʻesiokita ʻia koe. Lau pē ʻofa moʻoni ʻiate koe. Ko e ngaahi lelei kotoa ko eni, ko e ngaahi lelei ʻoku taʻengata. He ko Kalaisi ia ʻoku taʻengata. ʻOfa, ʻofa taʻengata. Fakamolemole, tuʻo fiha? Tuʻo fitu? ʻIkai. Tuʻo fitu liunga 70. Means, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ngataʻanga e fakamolemole. Ko e koloa fungani ia naʻe hoko mai mo Kalaisi. Ke fakaleleiʻi kitautolu, fai e fakalelei. For those of us who are here, fakakaukau ki ha taha. Fakakaukau ange ki ha taha ʻoku ʻikai ke lelei ho loto ʻo ki ai. I have some people too. Ka ʻoku ou lotu ki he ʻEiki, ʻEiki, ʻomi ke hoko hoʻo pekia ke ʻaonga kiate au. ʻOku ʻikai ha feilaulau fungani taha, ka ko e liliu ʻetau ngaahi moʻui. Ko e tokanga ia e Saame ʻo e hoʻatā ko eni. Hiki ʻetau moʻui. Ko e hōifuaʻanga ia e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e liliu ʻetau ngaahi moʻui. ʻOua ʻe ʻalu pē taʻu 2020, 2021 eni. Talu ʻetau fononga mei Tonga ʻo aʻu mai ki heni. Tau kei nofo pē he foʻi meʻa tatau pē. Tau kei fakahilihiliʻi pē ʻa e moʻui ʻa e kakai. ʻOku tau kei talanoa taʻeʻofa pē. ʻOku tau kei siokita pē. Ka ko ʻafē that we come to a time to live a pure life. To live a Christ-like life. Taimi lahi ʻoku mou pehē, ko ʻetau lea eni. ʻOku tau kei kakano. ʻOku tau kei nofo ʻi māmani. Ka ko e Saame ko eni ʻoku ne fakapapau mai e fatu Saame. Ko e folofola. Ko e heletā fakatoumata. Te ne tuʻutuʻu e ngaahi kovi kotoa pē ʻo hotau loto. Ka tau hoko ko e folofola moʻui. Ke lau ai e kakai, pea moʻui ai ʻa māmani. Ko e folofola ena ʻe hoko mai mo Kalaisi. Ko ʻetau fononga ē ke aʻusia ʻa Kalaisi he kolosi. Ko ʻetau sio pē kia Kalaisi ʻo lau ʻene moʻui, pea tau moʻui ai kāinga. Tupoutuʻa, ko ʻemau talamonū ia kiate koe. ʻOku ke fakaʻofoʻofa noa pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻUlungaanga hoʻo moʻui, hokohoko atu hoʻo moʻui fakaʻofoʻofa, he ko e moʻui ia mo e meʻaʻofa naʻe ʻoatu ʻe Sīsū maʻau. Fakakaukau ki he hā ha meʻa te ke tokoni ʻaki he young people ʻo e fonua ni. Not only to the Tongans, but to everyone, to all young people, and also to all people. Hangē tofu pē ko e hoko mai ʻa Kalaisi. Naʻe ʻikai hoko mai ia ki ha faʻahinga pē, ki he kakai ʻIsileli pē. Naʻe hoko mai ʻa Kalaisi, ko e kovinānite foʻou ia ʻoku tau aʻusia. Hoko mai maʻa māmani kātoa. We cannot save the whole world. At least we save one. ʻOtua, ʻoku ou tui pē au ko e fokotuʻutuʻu māʻolunga ʻa e ʻOtua maʻau. ʻE lotu fale ʻo Sefanaia, ʻAlemeti, Talangāʻi, ongo fāmili. ʻE lotu fale ʻo e siasi ʻoku mau ʻoatu e talamonū kiate koe. ʻOku ʻoatu hoʻo fononga. ʻOua ʻe toe toʻo ha meʻa kehe. Ko hoʻo toʻo ʻa Kalaisi, pea ʻoatu leva ʻe Kalaisi ia everything. When you take Christ, Christ have everything for you. Ko ia. Fakamālō lahi. ʻE meʻa kotoa pē, ngāue. Ngāue kotoa pē kuo ke fai, tokoniʻi e moʻui ʻa e siasi, mo e kāingalotu Petersham. Pea ʻoku ou tui ko e lea ia ʻa e fāmili maʻau, ʻo mālō kiate koe. Ngaahi lelei kotoa pē kuo ke vahevahe ʻo taʻimālie ai e fāmili, kae ʻumaʻā ʻa e siasi pea mo e community ʻo ʻAositelēlia. Ē? ʻOku ou kole kāinga ke tau hiva, ʻo meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva fakaʻosi. ʻI ko ia ka te u fai leva ʻa e lotu tāpuaki ʻo Kalolaine Tupoutuʻa Tuʻitavake. Ko ena ʻoku ou piki atu pē ke tau hiva pē he foʻi veesi pē ko ena ʻe ua. 466. 466 e himi. ʻE lau pē ʻa e veesi ʻuluaki, pea mou hiva mai, pea te u lau hokohoko atu all the verses, ke tau fanongo, ke fakalotolahi ai e punake. ʻOku ʻia Kalaisi pē he folofola moʻui, meʻakai ʻa e laumālie he folofola moʻui, meʻa ke maama e loto, fakatupu e poto, lea fakaofo, lea hokohoko, ko e fuʻu fuʻu moʻui. ʻOku ʻia Kalaisi pē he folofola moʻui, meʻakai ʻa e laumālie he folofola moʻui, meʻa ke maama e loto, meʻa mai ke kau fakataha ʻo tāpuaki ʻa e kaunanga he efiafi ko eni. Kātaki Sea ʻo e Konosilio Petersham, ke ke lava mai. Kapau. I think you wanna say something? Yeah. Okay. Okay. ʻE tuku leva ke talanoa atu ʻa e tokotaha ko eni. ʻA e talanoa kia Tupoutoʻa he efiafi ni ka tau toki hoko atu ki he polokalama hoko, ē? Yeah. So before I pray, I just wanted to share a quick summary of the story of Job. See, Job was a person who had everything. Job was very wealthy. He had many sons and three daughters. And one day, Job received four messages. And this was awful news. His livestock, his servants, and 10 children had died due to the invaders and natural disasters. But still, he praised God and lived a life honoring to God. You know, as Satan afflicted Job, he tried to speak to him and discourage him and convince him to dishonor God and to curse God. And then even his friends came to try and encourage him or to do the same thing. However, Job was offended that they would say these things, and instead he had said to them that he believed there would be a witness or a redeemer in heaven who would know that he was indeed an innocent man. See, as we celebrate Tupou today, she might find herself in situations where she's encouraged to walk away or Satan might tempt. But there was one thing that Job did. There was one thing he didn't. He went to God and he praised God. And he said, "Thank you, God, for you are still God. You are still on the throne." And he acknowledged God's ultimate power and admitted that our human knowledge is limited. God was pleased with Job's response in this. Job stood up and he said, "God, forgive my friends." Even in these times, he still asked God to forgive. God restored Job to good health and gave him twice as much property as before, new children and a very long life. And he lived 140 more years and saw four generations of grandchildren. And I'll just read a quick scripture of what Job said. "But he knows the way that I take. When he has tested me, I shall come forth as gold. My foot has held fast to his steps. I have kept his way and not turned aside. I have not departed from the commandment of his lips. I have treasured the words of his mouth more than my necessary food." Once again, a very wealthy man had everything, but yet he still praised God. Tupou, I want to encourage you today. It doesn't matter what you face, it doesn't matter what you've been through, continue to praise God. Continue to praise him, even though times are tough, even though people may tempt you, even though Satan might come and speak his lies, continue to praise God. There's a song that I just want to read the words, and I believe these words are powerful. And it's quite simply, forgive me if I pronounce this wrong. Melino ʻa e ʻEiki, hangē ha vaitafe, when peace like a river attendeth my way. Loloto ʻa e faingataʻa. When sorrows like sea billows roll. Ko ʻeku meʻa kotoa kuo ke akoʻi mai. Whenever my lot thou hast taught me to say, Fiemālie, fiemālie hoku loto. Fiemālie hoku loto. It is well. It is well with my soul. Tupou, I believe in some way you could relate to these stories. That the ones that raised you, a father and a mother, are taken to be in heaven with the Lord, still you praise the Lord. When you find yourself in a battle or in the midst of a storm, let the words of this song resound from within you, regardless of the circumstances. Fiemālie, it is well. Though the enemy might try and take your joy, or he might try and take your peace, or he might try and take your freedom, or something doesn't go your way, I will remind you that fiemālie, it is well. Let us pray. Father, in the name of Jesus, we come today. And God, we pray that as Tupou walks her next journey or this next season, Lord, that you would guide her, that you would encourage her. And God, that you would be the light unto her path, the lamp unto her feet. God, you would guide her each step of the way. Lord, we thank you for the family and the mothers that have come around her and continue to raise her. Lord, and the families and the love that they provide. Lord God, we just thank you that in the name of Jesus, you would continue to provide. You'd continue to bring blessing. God, as these times come and as struggles come, God, we continue to bless your name. And God, we praise you for being God. We praise you for being the King of Kings and the Lord of Lords. That everything that comes out of our mouth will praise you and give honor to your name. So Holy Spirit, come. And God, from the top of her head to the soles of her feet today, we pray that your Holy Spirit would guide and be her strength in this storm. And we pray all of these things in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Let us bless Tupou with the Aaronic blessing. You can come around and mo haʻu pē ke tau ʻi te nima. Let us pray. Tupou, may the Lord bless you and keep you. Kalolaine Tupoutoʻa Tuʻitavake, may the Lord shine his light upon you and be gracious to you. Tupoutoʻa, may the Lord turn his face upon you and give you his peace. Tupoutoʻa, ke tāpuaki mai koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke malama mai hono fofonga kiate koe mo ʻene ʻaloʻofa. Ke ulo mai ʻene maama kiate koe, pea ne foaki atu ʻene melino. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku mamaʻo he taʻataʻa ʻo e ʻatamai fuape, tuku muʻa ia ke ne maluʻi hotau ngaahi loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu e tāpuaki mo e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ia ʻiate koe Tupoutoʻa he ʻaho ni ʻo taʻengata. Nofo maʻu ia ho siasi mo kitautolu ni kotoa pea mo māmani. ʻOua naʻa hili, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ko e lava ia e konga ʻuluaki mahuʻinga ʻo e maʻalali ʻa e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai, Kalolaine Tupoutuʻa Tuʻitavake. Ko ia ʻoku fiemaʻu ke ʻai e tā mo e taʻahine birthday pea mou hake. Mou lava mai ke ʻai e tā. Leni? ʻO ka fakamolemole pē ko e kiʻi meʻa pē naʻe taumia ʻe ʻAlenaike. Fakaafe atu kimoutolu ki he tuʻasila ko ē naʻe ʻosi ʻatu ko ē e fakaafe. Taimi 6 ko ia. Taimi 6 ke mou kātoa ange ki ai. Mo e kakai ko ē ʻoku taʻefakaafe kātoa ange ki ai. Mālō, mālō lea. Ko ia pē. Mālō.